Cynthia Lissa Dubé, je suis la présidente de l'ensemble vocal et miole et aussi choriste. On est là pour vous annoncer notre concert de Noël qui va être sous le thème de la joie. Alors, on a des pièces entraînantes que vous allez reconnaître. Entre autres, on a « C'est l'hiver » au Royaume du Bonhomme Hiver, des chants traditionnels, on a des chants classiques comme à notre habitude, on a du Mozart, on a du Tchaïkovski, on va chanter « Sugar Plum Fairy ». Alors, notre directrice musicale, c'est Marjolaine Dano, qui est notre chef depuis quelques années déjà. Puis c'est le fun parce qu'elle s'installe de plus en plus, là. Elle nous fait des propositions musicales. D'ailleurs, elle nous a proposé une surlute. On va chanter une pièce musicale du groupe Le Vent du Nord. Je suis certaine que les gens vont être ravis par cette chanson-là. Ça va être vraiment entraînant. On va avoir envie de taper du pied. On va avoir comme pianiste Jonathan Pelletier. Puis on va même avoir une choriste qui va nous interpréter un air de violon. Donc, on va avoir un peu de variété. Là. On a aussi un percussionniste, Philippe Auger. On est 15 choristes, toutes de la région d'Argenteuil, de la Chute des Environs. Le concert va avoir lieu le 17 décembre, un dimanche après-midi, à l'église Margaret Roger Memorial. À la Chute. On peut se procurer les billets à l'école de danse Christiane Raymond, chez Station 210 à Saint-André-d'Argenteuil et auprès des choristes. On a aussi des billets en vente en ligne sur lepointdevente.com. C'est 25 $ en pré-vente, donc ça vaut la peine d'en profiter parce que à la porte, ce sera 30 $. Et puis les enfants de 12 ans et moins, c'est gratuit. On a bien sûr nos petites gâteries que les choristes vont vous préparer, donc c'est un moment où on peut échanger ensemble et goûter les délicieuses bouchées sucrées après le concert. On espère que vous allez venir fêter Noël avec nous. Donc, comme je l'ai dit, c'est un spectacle qui va avoir comme thème la joie. Donc, vous allez ressortir d'ici le cœur léger avec l'esprit à la fête.